Au début, CASA était une fondation humanitaire assez classique. Lorsqu'on a commencé en 1997, avec de l'aide humanitaire à des enfants, des constructions. Mais très rapidement, on s'est rendu compte qu'il ne suffisait pas de donner des biens, donner de la nourriture, donner des vêtements, donner des bâtiments, mais qu'il fallait aussi offrir ce qu'on appelle familièrement la canne à pêche pour pêcher le poisson. Dans la mesure où on a voulu faire du développement et pas simplement de l'aide humanitaire, on s'est posé la question des besoins essentiels. Et on s'est rendu compte que ce qui manquait dans ce pays, ce n'était pas tellement des formations premières. Par exemple, les jeunes qui sortent d'université ont un très bon niveau de français qui vous impressionne. Mais ce dont ils avaient besoin, c'est de se présenter, c'est de faire un CV, c'est de savoir aussi ce qu'ils voulaient faire. Parce que dans un pays où il n'y a pas de travail, on a un peu tendance à prendre n'importe quoi. Alors comment les orienter? Comment les aider à faire les bons choix? Comment les aider aussi à se rendre compte peut-être qu'ils manquaient de certains éléments? Et donc les aider à avoir un métier qui soit vraiment professionnel. C'est là qu'on s'est situé et qu'on a donc proposé un certain nombre de formations qui sont, je dirais, entre le monde des études et le monde du travail. Je m'appelle Noro, j'ai 10 ans. Իսկ երկերը ֆրանսերեն երկեր։ Մեր դպրոցի բաները ստեղ շատ ստեղել են նույն բաները, ստեղ անձի շատ ջենները իշքան դպրոցը, ստեղ անց դասատուները ավելի լավ են, քան ստեղ դպրոցի։ Je viens d'être nommée comme la directrice de la fondation. C'est une grande responsabilité. En travaillant ici à Casa, même avant, et en étant très active dans le monde des ONG ici en Arménie et aussi en Europe, je dois dire que Casa est unique en termes de la diversité de ses activités. Donc cette année est très spéciale pour nous parce qu'on est très grand, on fête notre 15e anniversaire. Je peux dire qu'on travaille maintenant dans 4 secteurs différents. Donc le secteur de développement personnel et professionnel, le secteur d'agriculture équitable et solidaire, le secteur de tourisme alternatif et solidaire et le secteur qu'on a commencé avec, c'est le secteur des actions humanitaires. Matériel barbet, iralet. Les deux. Les deux. Plus. Je pense que c'est faisable. Ու այդ բան չի եղել, մենք ցույց կտանք կենտրոնը ինչ եղել էլի։ Կազան տարիներ շարունակ ունեցել է մի շարք ընտանիքներ, տասնյակ ընտանիքներ, որոնց օգնություն է ցուցաբերել, եւ այդ օգնությունը եղել է հիմնականում որքան հնարավոր է ֆինանսական վիճակը կարգավորելուն միտված։ 42 ընտանիքներ են մոտավորապես, որ անցնում են այս պահին գնահատում։ Ցանկություն ունեմ հնարավորության սահմանում, ուզում եմ երեխաներիս հետ դուրս գալ, լքել Հայաստանը, որովհետեւ կարողանան երեխաները իրենց իրավունքները վերականգնել օդար երկրում։ Հույսը միակ երեխեքս են, որոնք կարող են իրանց ապագան կերտել, լավ մարդիկ դառնալ, գուցե իրանց միջոցով կարողանանք ինչ-որ հույս ունենալ, ինչ-որ լավ կյանք ունենալ, լավ։ Հիմա Կազան իր զարգացման եւ իր նոր փիլիսոփայությանը համաձայն, այսինքն ավելի բազմակողմանի, ավելի կրթական ուղղվածության մեջ մտցնելու համար
Հավանաբար կարիք ուներ ավելի խորությամբ եւ ավելի լայնությամբ տեսնելու թե ինչ իրավիճակում են իրականում ընտանիքները։ La philosophie de Casa, au fond, est très simple. C'est aider les Arméniens, jeunes, voire moins jeunes, parce qu'on découvre des gens de 40 ans qui ont de grandes compétences mais qui sont au chômage, à rester dans leur pays, à y travailler dans la dignité et à y développer des valeurs civiques. Նույն ոճի կառուցած էինակները։ Դերասիչան վերաբերյալ այն բդի մտածեմ, որ սորվելով այս տարիքն վեսը, որ բդի սորվի, սոր կնանաս, հետագայում քո ապագայի մասին մտածես, քո ապագայում քեզի լավ մարդ զգաս ու լավ մարդ դառնաս, ամենակարևորը դիգա։ Եվ ինչպես իմ գիտելիքներով, եթե ես գիտելիքներ ունենամ, շատ ինֆորմացված եմ, կարողանամ իմ դիմացիներին էլ ինֆորմացիա տամ ու փոխեմ իրենց կարծիքը, ու այդ դորով ավելի լավ է էլի, որ գիտելիքով փոխես ուրիշների կարծիքները։ Իմ փոքրիկ նավակ, կհասնես արդյոք ծովի կապուտակ, թե ճանապարհին խորտակես քամին, եւ դու քնեցիր ծովի հատակին։ La société arménienne se trouve, d'après moi, dans une situation un peu difficile. Il y a un taux de chômage très élevé qui a pour conséquence que beaucoup de personnes quittent le pays, ou les uns qui restent derrière sont souvent démotivés, découragés, parce qu'eux aussi ils aimeraient bien partir pour chercher du travail ailleurs. Nous observons aussi une rupture entre la génération qui a été marquée par le système soviétique et la génération des jeunes qui s'orientent vers l'Occident, mais en même temps sans vraiment savoir de quoi il s'agit. Dans les institutions politiques, dans les écoles, dans les universités, subsistent des modes de fonctionnement plutôt pyramidaux qui ne favorisent pas vraiment l'esprit d'initiative, de créativité. Donc, mon image de l'Arménie est bien sûr très positive parce qu'il y a un potentiel énorme, mais la situation est difficile. Un peu plat, puis le reste, c'est un peu comme ça. Là, ça va comme ça. Գոգարանի ապագան արդեն սրանից մի քանի տարի առաջ կարելի է ասել Գոգարանը կարող է մի 10 տարի հետո դատարկվի ու ջուղը չգոյատևի դա։ Բայց հիմա արդեն առաջընթաց կա կոոպերատիվով, լավ դպրոց ունենալով, արդեն ոնց որ կառավարության ուշադրությունն է գյուղատնտեսությանը ջուղերին դարձածա արդեն շարժ կա։ Այ արդեն երիտասարդները ջուղում արդեն մնում են աշխատելու։ Երևում է էլի որ ձգտում կա արդեն ջուղի։ Ջուղը առաջընթաց ունի։ Qui va tenir 20-30 ans. Եվ հաշվի առնելով մասնագետի կարծիքը, Arthur, tu es d'accord? Plus haut. For me, Casa is a space where you can create, where you can act, where you can think another way, where you can do your own project. And I can use one word, it's like a forge. Everyone who is going on can't go away without learning or changing something in his life. And I'm sure that it's a way of personal and professional development. Dès le premier jour que je suis entrée, vraiment, j'ai commencé à travailler au centre espace de la Fondation Casa. Je ne sais pas, au premier moment même, quand je suis venue à l'entretien d'embauche, je ne sais pas, je me suis sentie vraiment dans une famille. Où chaque collaborateur, chaque membre de cette famille a ce sens de responsabilité envers l'autre.
Il y a 2 semaines, j'ai parlé avec mon ami, je disais, ah tu vois, rien ne va pas bien, il faut changer quelque chose. Et mon ami dit, oui, mais comment changer, moi et toi, c'est très peu, nous ne pouvons faire rien. Mais je dis, non, toi et moi, c'est peu, mais toi et moi, c'est déjà quelque chose de grand. Le développement du net permet à l'Arménie et aux Arméniens de s'ouvrir vers l'extérieur du pays. CASA a créé le premier cours à distance. Donc les cours tous les contenus sont en arménien et l'interface est en arménien.